Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Saya Bribtu Trisudi, anggota unit lantas Polsek Teluk Rahmat, Polres Sambas, Polda Kalbar. Pada siang hari ini saya berada di penyeberangan Tanjung Harapan. Izin melaporkan arus lalu lintas di dermaga penyeberangan Tanjung Harapan menuju Alung-Alung terpantau ramai lancar. Adanya kendaraan roda 2 maupun roda 4 yang akan menuju daerah Cemajok. Kami mengimbau kepada pengguna jalan roda 2 maupun roda 4 agar berhati-hati dan waspada, utamakan keselamatan sebagai kebutuhan dan jadilah penolong keselamatan berlalu lintas. Sekian dari saya, terima kasih. Nanti. Nah, motor majukan. Motor majukan.